Una tarde, Luna y Nico entraron en un bosque que parecía brillar con su propia luz. ¿Has visto cómo brillan los árboles?, preguntó Luna con los ojos muy abiertos. De repente, unas pequeñas hadas volaron alrededor de ellos, dejando un rastro de chispas. Nico exclamó: ¡Hadas de verdad! Las hadas dijeron: «Bienvenidos al bosque encantado, pero tened cuidado, una sombra oscura quiere apagar nuestra luz». Luna respondió: «No os preocupéis, os ayudaremos. Debéis encontrar el árbol del corazón, solo él puede protegernos», explicó una de las hadas. Luna y Nico siguieron el sendero lleno de flores que brillaban suavemente. De pronto, escucharon un rugido entre los árboles. Nico dio un paso al frente y dijo: «¡No tenemos miedo!». Era solo un ciervo mágico con cuernos dorados que iluminaba el camino. El ciervo los guió hasta un claro donde se alzaba un enorme árbol con un corazón brillante en el tronco. Luna susurró: «Debe de ser el árbol del corazón». El árbol habló con voz profunda: «Para salvar el bosque, debéis encender mi corazón con vuestra amistad». Luna tomó la mano de Nico y ambos apoyaron las manos en el corazón del árbol. De repente, una luz dorada cubrió todo el bosque, ahuyentando la sombra oscura. Las hadas celebraron volando alrededor de Luna y Nico. «El bosque está a salvo». El árbol del corazón dijo: «Nunca olvidéis que la amistad ilumina incluso la oscuridad». El ciervo y las hadas los acompañaron hasta la salida del bosque. Luna dijo: «Hoy aprendimos que respetar y cuidar la amistad hace brillar cualquier lugar». ¿Y tú? ¿Qué encontrarías en tu bosque encantado?